Ta e pan ku Señor ta duna boso pa kuminda. Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Salmo shete ocho, versíkulo diesocho, diesnuebe, bintitres te ku bintiocho. Den nan kurason nan a pone Dios na prueba pidiendo kuminda na nan gustu. Nan a papia kontra Dios i bisa, Akaso Dios por drecha mesa den desierto? Tòg el a duna su òrdu na e nubianan altu ayariba i el a habri portanan di shelu. El a laga mana yobe pa nan kome, el a duna nan trigo for di shelu. Hende a kome pan di angelnan. El a manda provishon pa nan te sobra. El a lòs bientu di pariba for di shelu, a lanta bientu di zùit ku forsa grandi, el a laga karni yobe riba nan manera stòf, mes tantu para ku tin santu na laman. El a laga nan kai meimei den kampamentu, tur kaminda rondó di nan tèntnan.